lalo Mm. dito syudad Tilawag. So, kamusta monitoring tayo sir? Dapat Ah, kisaan nga natin nga epekto nga nakita tayo. awam met ti kasta tayo, awam met datay talagang seriously nga affected. This is beneficial for the farmers. Itata ta pinagmumula nga talaga itata. So DJ Pelaeng kasi ti rainfall tayo a maximum of 600 millimeter. We have only 317 pelaeng itata. So the absorption ti daga tayo okay pa lang. It is still beneficial for the farmers. Kailangan dati todo kasi idi June nagkurang tayo ti 80 millimeters. So medyo kurang itata medyo naka 317 tayo. Iso nga medyo okay pa lang. Nung maka 400 siguro, when 500, that's the time siguro nga medyo talagang we will be having a siguro no ananto man ti recommendation and DJ with the guidance of the Pag-asa. In kaso nga tuloy sir kanang other day sumangbay pa nga bagyo, nakasagana tayo sir in kaso nga kumarot sitwasyon. When met nakasagana tayo kasi iso ti kayat ni Apo our beloved mayor ni Apo James Bryan Alcid nga alisto tayo dapat. That's why kadatoy pas nga days nga nagtutudo matmaturog kami just to na-activate the emergency response team da kami no kwa DJ. So iso ti kayat na nga dapat alisto kami at no anaman ti needs ti constituent ni Apo Mayor tayo, hopefully we can alistuan tayo met nga i-provide no kwan any eventualities. Kompleto digiti equipments tayo sir. Kompleto met digiti equipments mi ngem at the same time adu met digiti kasta ngem no needs pelaeng adda pelaeng adu met pelaeng adda met digitoy equipments tayo. Sir, iti mo